iyanyangeka. Ibulala xa uye wasukuma kade ulinde iimpawu. Umyalezo endinawo uthi masingalindi iimpawu phambi kokuba siye ekliniki siye koogqirha siyozihlola. Masingafihli kwiifemeli zethu ukuba ndinale nto ndingayiqondi. Ngoba abantu abaninzi bathi besiya kuncedo bafike sesithiwa akho nto sinoyenza. Enye into ebibazisayo, ndiyaxolisa ukuyithetha loo nto, zii-traditional healers. Ezi zingathi xa ngabe umntu zibona into yoba le ayoyama zithumele esibhedlele okanye zithumele ezikliniki. Yayikhe yakhona into edibanisa uhealth nee-traditional healers ukwenzela into yokuba zisebenzisane. Andinyatheli zi-traditional healers kodwa ndizofundisa into yoba ngaske nathi singaqali kwii-traditional healers, makhe siqale emnyangweni wezempilo. Into ebangela ndithethe ngolu hlobo, njengoba ndime kule ndawo, ii-members zam zefemeli ezi-close kum zimkile ngenxa ye-cancer. Utata nothi utata walo mzi, andizukubala kukanoko ke i-confidentiality. Utata walo mzi wane-cancer yesisu, wasweleka. 3 months down the line kanti intombi yakhe ine-cancer, and yona ke ngoku ithe seyiqalile ukuhamba unyango, i-chemotherapy ne-radiation yonke laa nto, akavuma into yokuba lisuswe ibele, yanda i-cancer yamthatha. 6 months or 7 months down the line, kanti lo uze emva kwakhe bi-firstborn katatakhe ndithetha ngayo, lo ulandela yena kanti naye une-cancer yeyebele naye. Yena uyile eminyangweni kodwa xa ndicinga uye sekulethi. And ndeva kabuhlungu ngoba ndandinentethu abantwana uba bebekhe bathi makazi sibona into ethile singenza njani, but zange bayenze loo nto. Ndizama ukuthi ke bethu nani sonke esilapha masothuke xa sibona into, and nathi malungu efemeli okanye ii-families mandiyibeke ngolo hlobo, masingabi ngaba bantu ukuthi xa uxelelwe into yintombi yakho okanye umama wakho sithi eyi kukho into endivayo ethi, ube ne-negative attitude. Ngoba yenye yezinto yenza into okokuba bangakhululeki abantu ukuzichaza ukuba ndiva into ethile. Enkosi, ndingene emxolweni. Apha ndicela ukuthi omnye uzawuthi yhu ezi pictures, yhu hayi ngokuthela. Ndisebenza kwicandelo lezempilo and andizuyiva le message if andizuba nazo ezi pictures zizawuvela apha, and ziyinyani. Andifuni ke ngoba simane sigwegweleza, masithethe le nto siye ngqo kuqo. Abanye oonobangela be-cancer, i-cancer ke ngesiXhosa kuthiwa ngumhlaza, ngesiZulu ke kuthiwa ngumdlavuza. Ezinye zee-causes ze-cancer kukutshaya, kukusela utywala, ukuba njengokuba kungena ihlobo wena ungazikhuseli. Andithi uba bashushu funeka sibe ne-sunscreen siziprotekthe ukwenzela into yoba singabi nayo ke ngoku i-skin cancer, sibe nezithrohethi zethu sizama ukuzikhusela ke ngoku. Naxa sithe ke
ngendlela efanelekileyo. Indlela efanelekileyo njani? Xa sisitya kufanele ngokomthetho sitya ukutya okuya egazini okanye well balanced diet. I-veg yeyona nto ifanele uba ininzi siyayitya. I-fruit yeyona nto ifanele uba siyayitya. Kuthiwe ke ngoku even amafutha masingayi kakhulu kuwo. Sicetyiswe ke kwenye indawo kuthiwe ungasebenzisa i-olive oil. Masibanqande ke abantwana emakhaya ngoba uthi xa eqaba isonka ibe ngathi i-cheese. Kanti ke kufanele uye nje kancinci. Kuthiwe masi-avoide inyama ebomvu. Ndiyayazi uba siyayithanda. Ithi le nto i-processed meat, u-red meat, i-sausage, i-bacon, i-ham. Xa ndicinga inoba ngalwam zibalule ezi zinto, yintoba kaloku zidlula kwii-processes ezininzi before zifike kuthi. Kufanele ke sigade indlela esiphila ngayo. Kuphinde kubekho ii-infections nazo ezinegalelo ekutheni sibe ne-cancer. Umzekelo, i-infection ekuthiwa yi-human papilloma virus yenze i-cervical or i-throat cancer. Ezikolweni uba niyakhumbula kuye kufike o-school health nurse bephethe i-consent forms baye ko-principal bacele into kokuba zinikwe abantwana bafane kobhaka base ebazalini. Umzali afunde akugqiba asayine into yoba ndiyavuma umntana ukuba makatofwe ngale human papilloma virus kuthiwa yi-HPV. Abanye abazali abavumi ngoba abanalwazi. Kuye urhulumente ke watarget abantwana abenza ugrade 5 okanye qala ebethatha abantwana abangu-9 to 15 years ama-girls batofu. But wafumanisa into yokuba lo into ebayenzeke uba uku-grade 5 umntana uyintombazana makagobe. Esi sigobe ke sidla ngokuqala apha ngo-August. So ndenzela wena mzali uye uqonda andiyiqondi ke le utheni umntana bezawutofa yile nto ndingayazi. Kuzanywa ukuba kunciphiswe inani lento yokuba abantwana bahlaselwe yi-cancer. Kakhulu ke le yi-cancer yesibeleko, yi-cancer yomqala. And ke ngoku umntanakho akazotofwa qho ngonyaka. Ubutofile utofa once ebomini bakhe. Ndidlule ke apho. Ndiye kwi-cancer yebele. Impawu ke sibona ngayo i-cancer yebele kukushwabana kwesikhumba sebele. Iqhuma kwibele okanye ekhwapheni. Ungathi hayi sekhwapheni. Kungenzeka ukuba yi-cancer. Kungenzeka ukuba ayiyo-cancer qha wena sukuma hamba iya ekliniki. Utshintsho esikhumbeni esingqonge ingono okanye into ephumayo kwingono. Mhlawumbi kuzawuba kwincindi elapha okanye ubona uba hayi mani kutheni kutshintshile nje esi skin silapha around ingono. Ufumanise uba ibele elinye lidongile okanye ufumanise uba ibele awamelelanga elinye ngathi lingezantsi elinye ngathi lingasentla. Yothuka. Ukuduba okungaqhelekanga. Abantu abaninzi ke kukho izinto ezinyani kukho into eziyonyani. Athi umntu le ezingeziyonyani nandincinci kakhulu andaba nayo i-cancer. Ayikho loo nto. Wonke umntu uyayifumana i-cancer. Kukho ootata
webele siyayiphikisa. Enye oxolweni manele kodlo. Omnye uthatha ukota labayina 122 unyangelwa umhlaza webele. Athi umuntu utshwala akunanto yokwenza kumhlaza. Ayisiyonyana ukusetyenziswa kotshwala kwandisa umngcipheko kumhlaza webele. Le ngeyonyana ngamabhinqa anembali yosapho lomhlaza webele kuphela sengciphekweni. Asiyonyana onke amabhinqa sengciphekweni. Kodwa imbali yosapho iyawandisa umngcipheko. Ithetha uthini lento ithi imbali yosapho iyawandisa umngcipheko? Ngulo mzekelo bendinichazela wona ndithi ndinezi-family members close ku. Uyabona ngutata i-first born yakhe ngolandela yena. Because ikwi-genes kufuneka ke xa ngabe ekhona omnye wethu ekhaya ekhe wane-cancer noba khange mthathe phapha athi umuntu andizange ndanabo abantwana ngoko ke andinakuba nawo umhlaza webele. Alinjalo. Amabhinqa angazange abe nabantwana okanye abe nabo emva kweminyaka engama-30 kuphela anomngcipheko owandileyo womhlaza wamabele. Ukunciphisa ke ngoku umngcipheko womhlaza webele kufuneka qho ngenyanga umuntu obhinqileyo uyazitshekisha, uyazihlola ibele eli lakhe. Ibele ngawuzolibamba ohlobo ndilibambe ngalo. Kufuneka xa uzithesta ubeka isandla sakho ngapha, esinye sesi sizawuzohlola kwelibele ne. Then xa uzihlola uhambisa isandla sakho in circular movements around ibele lakho. Ngoba uba ukhe walithi uzawufumana singathi likhona iqhuma, alikho. Kaloku kukho la madlala ala agcina ubisi xa singancisi. So kufuneka wena urawundi ishibele lakho in circular movements ne. Uyakwazi ke noma esiphilini wenzela ntoni? Ufuna ubona ezi changes kwi-skin color sebele lakho njengoba usenza yonke lento. Qho ngenyanga umsebenzi wakho umuntu obhinqileyo khawusihlole. Ungafuni uyohlolwa ekliniki. Andisho uba urongo yekliniki kodwa ayilula xa usihlola ngokwakho. Ayilula xa uthiwa uthi nale qhuma ekwapheni uhambe ekliniki. Iza kunceda ke loo nto. Kuthi ke enye indlela yokunciphisa umdlavuza webele ukuba uye kwi-mammogram. Ikhona i-test eyenziwayo ngolo matshini. Itesta ke ngoku le latuka lo mdlavu kule cancer yebele. Yona uya every year kuyo. Le uzenza yona every month. Noko ke ilula ke le uzenzela yona ekhaya. Sidlule siye kumhlaza womlomo wesibeleko. Umhlaza womlomo wesibeleko abantu abaninzi bathi umhlaza womlomo wesibeleko awunawunyangeka. Unganyangwa ngempumelelo ukuba ubhaqwe waxilongwa kwangoko. Laa nto bendithetha uba sukuhlala ubona uba ikhona into engahambi kahle kuyo. Amabhinqa amadala awayidingi i-pap smear, ayiyonyani leyo. Ngoba kaloku sino-60 years, sino-65, sino-70 ekufunyanwa kuwo umhlaza wesibeleko. So ungathi hayi ndimdala mna andinawukwazi uba safumana umhlaza wesibeleko. Ukutshaya akudibananga nomhlaza womlomo wesibeleko. Asiyonyani, ukutshaya kuyawandisa umngcipheko womhlaza womlomo wesibeleko. I-pap smear uyenza nini? Uyenza kubani? Siyenza kubantu ababhinqileyo ngokwe-routine ke ka-government u-health ngoku
above ukuba u-HIV positive, ngoba i-immune system yakho ayisekho strong njengaqala ungekahlaselwa intsholongwane. Andikwazi ungazithethi bethuna ezi zinto na uxolele. Loku HIV negative every 10 years uyahamba uyokwenza i-pap smear. Abantu abaninzi ke bayayoqina i-pap smear. Uthe ndizawube ndithe unesi sikhola loo nto thina phaya, and asivuyi xa ufikile uzizele kungekabikho zimbali, ngoba kaloku kulula into yokuba kwangeli xesha ndikwenza i-pap smear ukuba ikhona into eyi-abnormality ndiyakwazi uyibona ngemehlo lenyama ingekayofika ispecimen sakho elebhu, then siyathetha siyaxilana. So ibalulekile i-pap smear kakhulu. Kutheni sisenza i-pap smear? I-pap smear siyenzela into yokuba sikhawuleze sibone isifo somhlaza wesibeleko okanye any abnormalities. Ndisagqibile ke okay, apha umhlaza wesibeleko kubalulekile into yokuba siye ndifuna ukugxininisa, ngoba okanye masithi umhlaza wonke une-stages. Kukho ustage 1. Ustage 1 usaqala, kulula ke ngokuba kunganyangeka. Ustage 2 kuye kusanda. Ustage 3 hayi kuyaqhubeka. Ustage 4 isube seyisabalele kuwe emzimbeni kwamanye amalungu omzimba. That is why uzawuthi ufika lo mntu wakho athi ugqirha xa esenza zonke iitesti zakhe athi akho nto sinoyenza, because ngoku seyigu-metastatic cancer, seyimetastazile emzimbeni wakho, seyispreadile emzimbeni wakho. Ndicela ke ngoku ukuthetha nge-prostate cancer. Iimpawu zayo, uyakwazi into yoba ube nayo i-prostate cancer ube ungaboni izimpawu ungevanqa. So utata makalindalindi into yokokuba uzawubona ntoni uzawuthini, kodwa ethubeni ziyavela iimpawu. Ufumanise utata uyochama ebusuku, siyayazi uba yenye yeempawu yeswekile, kodwa ke kufuneka noba yiswekile noba seyine-prostate khawuyozihlola. Ufumanise utata ufuna uyochama kodwa umchamo uphuma nzima, yothuka tata. Ufumanise uba njengoba uyochama nje uchama kabuhlungu, uyakutshisa umchamo, umchamo uyazivuzela kuwe tata. Ufumanise uba ngelinye ixesha umchamo uphuma unegazi. Xa sele iku-advanced stage, utata uzawuva ngepeyini ebuhlungu engumangaliso apha esinqeni ngasemva. Le peyini iya kwi-hips, le peyini iya emathangeni. Utata akulula ke xa etestwa. At 40 years utata siyamkhuthaza makaye ekliniki uyotsalwa igazi. Then ziingxelo zegazi ke zasixelela into yokokuba ikhona okanye ayikho. Zikhona ezinye ii-test ezenziwayo but azenziwa sithi manesi, zenziwa ngoogqirha because asivumelekanga sizenze kootata. Kukho ikhensa yomqala, esophageal cancer. Ufumanise into yoba ukhutshwa oko, thina ke bantu sithi hayi unethwabe, khawuthathe ithuthu ufake emlonyeni. Ayiyo.
unesitshisa ufumanise into yokuba kunzima uginya kube nzima ngelo xesha uginya ukutya uye xa sekusanda kunzima noginya amanzi ufumanise into yokuba ubhodla oko athomi uwayindinomoya ibe yipain ephakathi kwe-shoulder blades yothuka uluze iweight yothuka ngoba leyo yi-esophageal cancer okanye throat cancer. I-risks for cancer ndisaziphinda: smoking, alcohol. Inkosi. Ibandla ke nalo liyangenelela ekuncediseni kobu bunzima ke buye bubonakala. Eyandibalulekileyo ke is to understand silibandla into yokuba abantwana bethu they are getting to what we call the end of fatigue. Badiniwe unyaka ube mde kakhulu for bona ngoku banefatigue. Le fatigue ke iyabonakala kubantwana kakhulu abenza imatric, bazabhala imatric. Kodwa nomntana ozilungiselela ukuba ade ayofika phaa kwimatric naye uba nayo le fatigue kuba funeka eqokelele amanqaku azakwenza into yokuba makayofikelela kule matric. Noseteshara naye unayo le fatigue. Kodwa ke eyalibalulekileyo yinto yokuba sibekho thina as i-support system sabo bantwana. Yonke le nto sisithi it will be a societal issue. Kukho nto ngabantwana kanye kiyo kwi-education yabantwana. Ezi veki zizayo zizawuqala ngomso xa siqala ikota yesine yokugqibela. Zizoba yi-test of i-focus yabantwana. Uzawutest ukuba are you really focused nabantwana bam ngokwe-goals that you have set yourself. Are you able to enjoy i-situations enizawujongana nazo? Utest i-strength onaso ngakumbi ke xa ukonfrontana neli xesha linzima kangaka. Now i-fatigue ke yiyona iba ngumcelimngeni kwiyonke le meko, to an extent that some of you begin to be confused angazi uba makaqale phi ayiphi. Izawuzibonakalisa le fatigue amaxesha amanintsi ngento yokuba ufinishe u-overwhelmed, akukho nto ikwazi ukwenzeka, izinto zishiye esithubeni. Eyandingcono ubheke ebhedini ulale, unobuthongo obuninzi, i-fatigue ifikile. I-concentration span yakho is very low. Uyayithatha incwadi in less than 10 minutes you are done. Ufuna ukuphuma kwalapha eyadini ube ngaphandle. Those are the signs of fatigue. Kodwa ke ndizokukhuthaza to say xa ufikela kwisithuba sokuba unjalo, it could be wise into yokuba ukhe uthathe i-break whether for a day or two, ungenzi nix. Mhlawumbi unendlela yobheka nasepakeni, you go to the park when alone, reset your mind and your body that ngoku zonke ezinye izinto you'll forget about them. You are embarking
plan ye-exams ezizayo. Also, xa usenza loo nto funeka uzame uba wenze le plan into yoba uzawuplana njani i-study sakho in preparation for exam, because no matter what you have to be ready and prepared. Awukwazi ukubhala ungapreparanga. I'm aware ke yokuba niyakwazi na ukungena ngaphakathi esikoleni ngemini ye-exam ube ngaphakathi and to shout all imibuzo ukubhala ntoni namhlanje. You know, that talks to somebody ongakhange aqalise ukuziprepare. Kuba abantu bangayeka ukubhala ntoni, it means he's not prepared. But the plan that you will do, go to school or the 2 days, should be a plan ozaba consistent kuyo uqiniseke ukuba uyayilandela religiously ukuze i-end results ziprove ukuba you really had a plan for your study. And xa uyilandela religiously the plan, that fatigue goes away, because uyayibona into yenzayo iyabonakala ineziphumo sokuyibona, because every day ufike ephepheni and ubhala ukuncumile because you had plans, and ezaa plans uyazilandela. Yabona ke kubalulekile ngoba siphume kwento ekuthiwa yi-all-nighter candidates. Uthathe ubusuku bonke cross night ube the next day ufunda uphume endlini khange ulale uyobhala ubuye ebhedini uthi again ngo-3 o'clock 3 a.m. The next day yethu uyabhala ngo-9 ukhange wenze nto uthathe ke from 3 lokuthi uyayifunda ungumntu obhala ongayilandelanga iplan okanye ongena-plan whatsoever. Now, eli xesha labam lixesha elinzima kuni because lixesha le-circumcision, imiguyo iba yiloo challenge injalo. Kukho abantu abakhoyo abanemali, iitaverns abhuli, konke nje kuyenzeka. Now, ukuba ngaba you are not disciplined, you will end up finding yourselves ukwindawo ongamelanga kuyo yet you are a candidate for 2025. Ungene kwi-taverns okanye usemiguyweni akumelanga ngalapho. Silisele ke siya-advise kwi-parents that sekunga ngakumba bekumetric abantwana ingabi ngonyaka wakhe obheke entabeni lona. Either uye entabeni kwa-grade 11 okanye uye entabeni kwa-course 1 kwi-tertiary institution yakhe. I-reason being ukuthi nobana selela enamandla wezitandi zakhe, kodwa that child ends up engaproduce i-result that talk to ability yakhe. Sinqwenela uproduce abantwana abafunwa by the institutions of higher learning bakhangela because of i-preference yakhe. Sinqwenela ukuba nabantwana abafunda befundiswa bengafundiswa ngabazali because they perform to such an extent that kubekho institutions that are coming looking for him or her besithi nantsi ibhasari. Sifuna abantwana banjalo abantu ukuba ngaba abantwana sibafaka kulo nyaka sibangenisa kunyaka wakhe we-matric, loo maphupha lawo ayaphazamiseka. Siyafuna ke ukuthi xa sisithi education is a societal issue, bazali sine-stake nathi phaya. When lo mntana is obtaining i-personal title yakhe esikoleni, you should be having a copy. Ikopi yakhe okanye yale timetable ozawuyibeka apho uzibuka khona nawe xa uzibuka ube ujongana na-timetable, so that uqiniseke into yokuba lo mntana akahambe ayodlala i-tournament ye-local team yakhe on Sunday afternoon, yet tomorrow, which is on Monday, is sitting for e-exam yakhe. Uba uyi-parent, you are able to control
he gets to know that umntana is not aware that uyabhala being a matric. Ukhona ke mzali wena kwesaphi state lefundela umntana ngoba unike support even to remind you now look in terms of the title nayo uyabhala ngaso. You also monitor i-study sakhe. Enoba ba-studisha as groups, uyabona uphumela ke esithi ndiyoku-studisha. Kodwa wena monitor that khawuphumuye phaya mntana sezwayo. Okanye ukhulule uyiguqule igroup mayikize kwakho bayovula ispace phaya so that you can closely monitor aba bantwana. Eyakubaluleke bantwana bam ukwezethemba. Know yourself and uzethembe wena intoba you are not a failure no matter what. And i-success efumana eba success of quality is success that you get under adverse conditions. When kukho izinto ezingenzeki kakuhle but you push through wena as umntana because you never lose the focus yakho. Uyayifuna lento uyifuna. Uyabona ke as tertiary institutions ngaphambili we kept on saying if you get bachelor you surely get admitted to as institutions. Akusenjalo ngoku. I-bachelor unganayo but ujikeleze because it's not a bachelor of quality. The point system is very, very important. So don't work towards who obtain just a pass or a bachelor. Make sure that in terms of the career choice or you choose there, you know the point system and you are working towards a point system. Ukukhetha abantu osebenza nabo abangazokuphazamisa endleleni yakho when usebenzela your goals, it's very, very important. Kuba ke if ufuna ukumazi umntana esikolo, try to know his friends or her friends, then uyamazi ngcono. Meaning uba ngabune friends ezi-right, ezi-determined to obtain results ezisizo. Nakanjani uyakwazi uyifumana because you have chosen the right friends. Si-organize i-study camps bazali. Ezi study camps zibangela intoba abantwana ngaphandle i-environment is not ideal for ukufunda kwabo phaya. Kodwa ke siyayifuna resistance where I'm saying kwaba uba ngaba you've been offered an opportunity you are incubate ukungena ngaphakathi ecamping knowing for sure that the environment back home is not an ideal one for your studies. Do that because there are many benefits as going forward to study camps. Ufumane i-tutors that are coming from elsewhere yet they use kwezabo zesikolo sakho zikutitsha but uzazifumana from other schools zize kuwe. Okwesibili, you've got ezinye learners eziphaya together zinihlale nikwazi ukustudisha even post the official time lezi classes ze-incubation. So umntana ke uyakholisa ukuthi yena akazoyingena i-study camp because uyakwazi uzifundela. You are missing ezona results zimele ukuncedisa intana xa ungasingeni eza camps. Ndiyafuna ke ukuthi having taken the time off ozawuseta ngayo i-timetable yakho, you also need to revisit your study title because I believe in us, so revisit them to manage your time efficiently. I will study each subject because you are writing it tomorrow. By the time the exam is
you want to achieve for English, because for that matter, in terms of your career, career requires level 5 at least. It also may also require mathematics at level 7 because you want to be whatever. So you never lose your goals. Be focused all the time. You cannot be following your study timetable religiously up until the last day of your exam. Results that you had dream of because focus. The high level of discipline for your studies, you will miss all this. Disciplined, because education requires a certain level of discipline. Also, this may be regarded as the last push. We've been advocating the last push, but now this is the last push. It means you need to discharge the last energy that you have towards your study, and push and you sacrifice. You need to begin telling people that, look, I'm beginning my preparations for study for the upcoming exams, and support, and also promise somebody, whether it's your mother, your father, your friend, that, look, now I'll be coming or getting bachelor NS levels, at least a minimum of 2 level 7s or 3 levels depending. But promise somebody, because that one is going to help you to discharge energy, because he has one who knows our accountable, but who tell you that no as per your promise. So also the takeaway, you need to believe in yourself. We have a few. Yes, of course, you do have a support system around you. Your worst enemy this time is not your friend, is not your schoolmate, your classmate. Your worst enemy now is the content. So please don't compete with anyone. Don't compete with your classmates or your schoolmates or your district. Compete with your content, because all I'm not talking is your content. To get to the examination come your first day of your exam. The message here is a message that I think will even fit Umdana, who is also at primary level. Kuba now, with the help of the parents, will be getting the support so that results are either used in obtaining or achieving results at high level. With that, Sullivan, I wish you all the best. City, Nina spoke. Let this city BCM, he has full as results. He province he has full as results. Silapo and Sullivan full results. Zipume Kuni, and Nina we will pray for you on a daily basis. Nias wa imitabizet izakuni initela kuba animika mandla ngapheliyo up until the end of the examination. I thank you.
ndiyayivuyela ke le nto yenzeka apha nento yokuba kube kucelwe mna ngoomama kuba kaloku ezinto kuthethwa ngazo apha u-health no-education zii-priorities zentoni ze-province kwi-mothers union zizinto efanele uba zijongiwe ezo indivuyise ke loo nto into yokuba ndilingqina mna ngoku apha eSt John and St. Chad xa ndingasekho apha eSt John and St. Chad ndilingqina lokuba eSt John and St. Chad ziye zaobzervwa ezi zinto zimbini ngale deyithi ndiyindawo apha kule ndawo ndaza nam ndakwathiwa mandibulele so ndizabe ndithetha into endiqinisekileyo ngayo mandiqale ke apha kumamnko bethu ndibulela le nto mamnko bethu into yokuba uba niqaphele akumamnko bethu ukuthi masivizithe ii-clinics thina siyathanda uqala phaa phezulu kanti kum njengoba ndimvethetha ndingathi iklinikhi ineliso elibanzi apha kuwe siyathanda thina uhambela kweziya ziphezulu namagama uthi indlela ababakhathalele ngayo abantu abavizithela ii-clinics siyavuya ukwazi nento yoba ikhensa iyanyangeka ukuba ngaba ithe yabhaqeka msinyane uthi apha kuthi mamnko bethu masingalindi mbala hayi ke wathi akusibonisa ke laa mifanekiso banqwila oonyana bam ngapha bamane benqwila mamnko bethu uthetha into ezingathethwayo bafuzoyise aba banqula ndibajongi bamane benqwila ndamane umakhulu bayeqala kwamama abanda ndamvencwina nam xa ndijonga yo kungade kuvele leminye imifanekiso nkosi yam isincedile ke mamnko bethu le mifanekiso usibonise yona imininye yile yanamhlanje umntu nesipili sakhe umntu nesipili sakhe komama namhlanje uba ngabe isipili asikho omnye ajonge omnye apha endlini iyakuncedisa laa ntombi yakho into yoba mama phakamisa isandla wenje nje bekuthiwe sizawuncedakala waze ke umama uchaphazele ezinye izinto endiqonga kufanele uba into yoba hayi asizenzi thina apha enkonzweni lezo zinto asitshayi thina asiseli thina wathi umama masitye imifuno nantoni neziqhamo bekuthethwe ngaloo nto ke namhlanje nomntu ebeshumayela namhlanje esithi uAdam noEva babekwa ngaphakathi emyezweni kwathiwa sebenzani lo mhlaba uzanivezela ukutya nithini kuthiwa ke bahamba abantu njengoba besanda nje kuthiwa bakhalaza abantu I think ngamasirayeli akhalazela into yokuba hayi siyadinwa thina kokusebenza umhlaba nokutya eziqhamo nale mifino kanti kuzawujika kunye ukukhula apha funeke sisebenze apha bakhalaza uthi ke utata bethetha wathi phakule kuthekasi kandisibambeke isahluko eso apho kuqala bafuna nenye into noko yokutya ukwenzela uba noko kube mnandana okutya kuthiwa ke bacela inyama kodwa kwathiwa nakuyifumana ke kodwa ze nilumke into yokokuba ayilunganga nalapha ke kuyabethelelwa ke into yokokuba masityeni ezi ziqhamo masityeni le mifuno imihlaba yethu ilele ezikhathi ingxaki zabakhona sivuyiswa ke nento yokuba ezi zinto zithethwe kuthi sisiva apha sizawugoduka ke ngoku apha sine-homework singabantwana bencedisa oomama ootata bencedisa oomama ngezinto esiziveleyo apha wazitsho ke iimpawu ke umama wazitsho iimpawu kodwa ke azithi ke sawumane sityholatyholana uva ipeyini esinqeni uthi seyiqalile uba uye wabhodla apho uthi heyi seyifikile into kodwa ke sivuyela ukuzazi ezi zinto siyabulela kakhulu phaa kumamnko bethu siyabulela kakhulu wafika utata umamnko bethu enye into njengoba ndimjongile nje ndimjongele enxibesi hayi wayihombela imini yakhe nento yakhe umamnko bethu enkosi ma size apha tatulugodo uthethe nathi njengokuvekisa kwaba bantwana
nakuthi bazali baba bantwana sibabona ukonqena siyabathuma yabanje umntana ugodo esidomntana kufuneka benexesha laneleyo thina abazali baba bantwana apha simfuna ngapha funeka enze le wenza leya wenza naleya uthetha nathi bazali ndikhumbula ndandinayo umntana apha ongengowam ke kodwa endandimnceda ndihlala naye ndimbona into yoba akakho strongo apha ezincwadini ndandisithi xa ndithetha ke kuye ndithi ndizawupheka wena yencwadini ndikuzisele ndibuye ndizosithatha isihlanu akasoze abe nesebe lozimela into yokuba yena wenza imisebenzi emininzi ndiza nditshilo mosdathi akaphiwanga kakhulu ne so ndiyayithatha kanxaxheba yokokuba ndizawupheka mna ndikuzisele utye ndibuye ndizosithatha ndihlala ndisikhona bazalikazi utata uthethile nathi xa lapha kuni utata uthethile nathi bazalikazi ithi le nto lo mntana makalinikwe elithuba lo mntana makajongwe uthi utata lo mntana uthe zivalele phaa ube ungayazi uba kwenzeka ntoni uthi xa esiya kweza groups zakhe nangaphandle komlandeli xa siya kweza groups uthi utata usinika icebo ke ngento yoba hayi makhe beze nalapha kwakho utheni basala kuxakekiwe kwakho injenje ngathi bayabulale bavulele space kwakho ze ezi groups kuzokustatishelwa apha kwakho utata usifundise into enkulu namhlanje into yokuba singasoloko sixakekile thina uxakeka kwethu ngoku uxakeka sijonge aba bantwana and into endiyithandayo yeyokokuba njengibethetha naba benza ugrade 12 abantwana aba bona sebesedabini already bayeva naba benza grade 8 grade 9 balapha nabo into ethetha ukuthi bona sebexotyiswe nangaphambi kwaba baxotyiswayo namhlanje andazi ke le ayithethileyo utata apha yokuya entabeni tata tamkhulu tata andazi leyo ifuna into yokuba ke ngoku ke silifumana ixesha elaneleyo zikhona izinto azithethileyo phaa utata uLugondo athetha nge-Bachelor of Quality yabona ngoku sebonakele ngoku ifune into yoba ngase ke le nto siyilungiselele isinike ixesha elaneleyo ngaphambi kokuba kube kuthethwa ngoku nge-quality yalo bachelor ngoku ibe yinto esizayilungisela koomama abalapha kwe-action outreach and social issues ingakule desk ka-education sithetha ngokukhangezi yeke because akusebonakele ngoku waphinda ke ngoku utata wathetha ngee-friends izasinceda ke ngoku le nto bazalikazi into yokuba laa nto besithe khawuvule nalapha endlini ebesutata khawuvule nalapha endlini ke kuzofundelwa apha kwakho so ubabona ke ngoku naba bantu bazihlobo zalomntana wakho ndiyacinga into yoba sifumene lukhulu bazalikazi nantseni into ayithethileyo utata wathi masiyilandele i-timetable yomntwana silandele i-timetable yomntwana ubhekisapha kuthi into yokuba mayixhonywe kwindawo ebonakalayo ukwenzela into yoba nawe umane ukhumbuza nawe umane uncedisa njalo njalo kodwa ndimthembile bazalikazi into yoba sasaba ngabazalikazi abaphucukileyo ngoku ababancedisayo abantwana abafundayo siyabulela kakhulu kwezi zithethi zibini apha sibulela le nto yokuba zibe zizizithethe ezilapha ngaphakathi kwethu abantwana bethu baxhotyisiwe namhlanje imini enkulu kubo le into yokuba babe kwinkonzo yabo kuye kwenziwa le nto ejongene nabo yinto enkulu leyo ikwayinto enkulu ke nakwaba bebethetha apho into yokuba kule misebenzi basuka kuyo bathi phaya enkonzweni yam ndizabe ndisisithethi sento ethile kubonakale into yokuba sithina singabazalwane apha abathandanayo singabazalwane apha abakhathaleleneyo hence bekwazi into yokuba oomama babe nemihla enjena bejonge ulutsha lwale nkonzo
yethu. Siyabulela kakhulu.